To nika ewro, to vatê ti pêrdê mi manê. To winî nêva? Ha. To va ti pêrdê mi manê. Ha? Tabiatê ci yo. Vallahi. Tabiatê. Şu cebaran. Tamam. To va ti pêrdê manê, o zaman to ra pîl o. Ayşe mi hondî. Ha? Ha? Mi hondî. Ha. Maya mi xo xemelnawo. Bete, bete, bete. Bete, bete, bete. Ha. Pîyê mi kî cano şoro. Ara min. Mi va anê. Nebê mi kenara ti kewta vîrî. Ha. Vanê nêşino mêrdik rê xwet. Kamî va? Maya mi, hewna. Ha, ha. Şîye yete wo kir kir bûya, winî çêf kerd. Ha, ela roj dapîr het roj. O zaman. Tamam da. O zaman paranê mi. Paranê mi bize o zaman. Kuttek. Ya, bu tarafı Leyla buna bıkırım. Ya paranê mi bize o zaman. Paranê mi bize. Ben babayım, ben. Ti babayê paro bize. Evet, yok, ben babayım. Ti bî veyşo? Ti çiçî bûrê? Çiçî lajim, to rê çiçî pewjim, ha? Yok. Çiçî? Kafayı pişir. Ti dapîrda xo het tiya konê? Yok. Ya tirkî ma da ti vana hem paro gel hem tirkî vanê ti. Ben gideceğim evine. Ha, bê tiya. Bê ma pîya şim, tamam, bê lajim ma pîya şim. Bê ma pîya şim. Gideceğim. Bê ma pîya şim o. Hı hı. Gideceğim pencereden. To o roj vato na Berfîn mi rê bo rinda raşt a? Ya. Pîstir Berfîn. Pîs a? Bana, heta bê to ame, ti qisey kena. Heta bê to nîame, ti wina kena. Kame vana? Kame vana? Leyla. Leyla vana? Nê, nê, a tamam o. Mi rê buluza gayrî gurto, mi rê buluza qurbo kare. Va, bo mi ra, mi xay ti jî pa ceşim bike, jona ez buluz to rê geno. Wiş oğul. Min ci rê va bê metek piro çey kero bi. Raşt a? Ma sekir. Ama to jî sereyê ay dayo dest ro, raşt a? Ha? To sereyê ci dayo dest ro. Nê, nê, dest ro, nê, nê. Te kotî ro? Na, beka jûna dest çî dayo dest ro. To jûna dest çî ro. De wete mo awa vana to va ardî, mo veng nêkar, zûr nêkeno. E. Ama şî kuçe va, ti bîya bela ma rê, ti ma ra se vana, ti bela wa. Mixa to daye piro. La ti bîya ganî maşallah piroz lan. Piroz. Nikan bu veyva ki ti qarşî to yena piroz. Ewro Bedkirê va. He. Va oğlu ame ayna de oğlu, Bedkir zarar ya ayna kin kero ayna. He. Va hanî bu şay winî kar, va tu veng nêkar, ma tekî şima tiya bîrê, ma wa şima qar mekir rabîya çî. He. Ma şima çinê bê do ayrı. He. Hanî, hanî, Mustafa yeno dano to ro. He. Hanî. Ewro ma oğlu gulay min di tenê day piro, ma Mustafa ame, xo şî kî xaloy. Ma tersa o ci ra. Belkû ma yeno qalîno. Ti mi ra tersena nê? Ame va, ame va, anê mi to rê çêre kerda. He. Wey bana Allah razı. Nê, nê, anê ez to rê eyb kena. Ti mi ra meters. Ma yeno dawa keno. To mi ra va marda to qe nê, mi va tamam, va to. La çira mûnî nêva, to va marda ay qe nê, mi va marda ma bîn qe nê. Neyse, küfür meke bo mi ra. Küfür çiyo rind nîyo. Nê, nê, eke rind bo, çimaya bîno do nêvano. He, tamam. Keso de ay nêkeno. Tawa nêbeno. To rê tornê bo rinde ya? He? Tornê bo rinde. Qeçê mi rinde mo, qeçê mi. Tornê bi çinê mi da. Tekeye nîna. Vana amê, vana qeçanê mi berê, qeçanê mi berê. Va ma qeçê cenîyo çinê, keyna dike jaşo. Kam o? Keyna dike. Emîna? Va ma bo mi rê qeçê ma ya. He. Cigera ma veşena, ma beyna qeçanê xo. Ti çi qarşê ma bena? Nika anê ti boş ver. Nika no rezê ma, rezê ma bîyo kor, ma ney sekme, fina, fina, fina yenişten rez ronim beno. Kam? Rez, rez. Ma fina yenişten rez ronim beno, rez bîyo kor ha. To kar kor. Mi kar kor? To va xo rê rez ko va bixlanî bir ta. Ti ki Zaza ma vajê mi nêşime. Bê tiya. Bê tiya ez ê efendî yo. He bê tiya lan. Eslê to Qereçî yo Zaza o. Hele bê tiya. Eslê to Qereçî yo Zaza o. Zaza, Zazakî qisey bikina. Bê lajê xo rê parayî dano. Bê tiya. Bê tiya. Bê. To rê çikolata bizî. To vazira. Çiçî? Vanê siz qapê çandê lajekî nêguto, mi date ama vera sekirî. He. Ya xo nimito, no karraş ne pê xo karmur ama. Tarsa ha, lajek tarsa. Tavanê mi nû te bê çê bivîne. Tamam. Şima anê werê Leyla wa. Ya? Ay to ra va daire ben meke. Ha, bo. Ya, lajek qeçek zûr nêkeno. Nê, nê, çiyo winî çinî yo. To dî ti zara mi rê nêwînayê şîyê birma o da. He? Ya. Ti çi goşnanê ay? Ay ti kaftî, ti rê duşt rê bişkin. Vaj mi rê şeker bigî bêrî. Ha? Vaj. Mi rê şeker bigî bêrî. E, roşan bêrî. Tamam. Tamam.